ने जॉइंट सेशन ऑफ पार्लियामेंट में तकरीर की, वो सारे पाकिस्तान में जिधर जिधर से भी हमें ख़बरें आ रही हैं, यानी लोगों ने उस तकरीर को इतना पसंद किया कि मैं इनको कहा भी दोपहर को कि अगर पाकिस्तान में इलेक्शन जीते प्रेसिडेंट अर्दोगान तो क्लीन स्वीप कर जाएंगे। Değerli Sayın Cumhurbaşkanı, ilk önce teşekkür, hoş geldiniz diliyorum. Evet, sizin konuşmanız, parlamentoda yaptığınız konuşmanız harika bir konuşmaydı. Pakistan halkından büyük bir övgü dolu mesajlar aldım. Çok beğendiler ve herkes harika bir konuşma yaptınız diyorlar. Teşekkür ediyorum o konuşmalardan dolayı. समझ आ गई? अच्छा, हाँ। मैं ख़ास तौर पे आज पाकिस्तान की कौम के बिहाफ पे मैं प्रेसिडेंट का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। जिस तरह उन्होंने जो कश्मीरियों के ऊपर जुल्म हो रहा है उसके ऊपर उन्होंने अपनी आवाज़ बुलंद की। Ben en önemli olarak Sayın Cumhurbaşkanı Kışmir konusunda yaptığı açıklamadan dolayı tebrik ediyorum. Çok güzel bir konuşma yapmışlar kendileri ve övgü dolu sözler söylemişlerdi. Çünkü Kışmirliler biliyorsunuz zulüm altında yaşıyorlar. तकरीबन 80 लाख इस वक्त कश्मीरी 6 महीने से ऊपर एक सीज के अंदर हैं, यानी एक फौज ने हिंदुस्तान के 8 लाख फौजियों ने उनको एक सीज में रखा हुआ है और उनके लीडर्स को जेलों में डाला हुआ है। उनके टीनेजर्स को घरों से उठा के जेलों में ले गए हैं। उनके पास कोई हकूक नहीं है, उनको खौफ है, वहाँ उनकी कम्युनिकेशन सिस्टम बंद किया हुआ है। और ये वो कश्मीर जगह है जो एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, यानी कि हिंदुस्तान का ये इलाका नहीं है। ये यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस इसको एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के बीच में, जो कि कश्मीर के लोगों ने फैसला करना था, अपनी जो सेल्फ डिटर्मिनेशन कहते हैं उनका फैसला था। उसको वायलेट करके ये 6 महीने से ज़्यादा उनके सारे राइट्स ख़त्म करके उनको इस सीज में रखा हुआ है। तो हम इसलिए आपका शुक्रिया अदा करते हैं। 800 bin Kışmirliler şu anda açık hapishane yaşıyorlar ve zulüm altında. Biliyorsun o Kışmir bölgesi Birleşmiş Milletler kararlarına göre ne Hindistan'da ne Pakistan'da bir ortak bir bölgedir. Ama ona rağmen Hindistani askerler orada yer almaktadır ve devamlı onları baskı altında tutmaktadır. Ve siz Kışmirli hakkında söylediğiniz ifadelerden dolayı bir daha size teşekkür ediyoruz. और आज जो ये हमने स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन की जो ये MOU साइन किए हैं, मैं ये समझता हूँ कि ये एक नया दौर आ रहा है पाकिस्तान और तुर्की की ट्रेड रिलेशनशिप में, तजारत में। और इंशाअल्लाह जो हमने अब टाइमलाइंस के ज़रिए ये जो कोऑपरेशन का फ़ैसला किया है, इंशाअल्लाह इससे दोनों मुल्कों को फ़ायदा होगा, लेकिन ख़ास तौर पे हमें फ़ायदा इसलिए होगा कि वो एरियाज़ हैं जो हम डेवलप करना चाहते हैं। Stratejik anlaşmalar biliyorsunuz yapmış oldunuz. Evet. O stratejik anlaşmalar zaten Pakistan-Türkiye arasında daha da ileriye götürecektir. Ve Pakistan-Türkiye arasında ilişkiler daha da güçlendirecektir. Bu anlaşmalar daha önce hiç bahsetmemişiz, daha önce hiç şey yapmadık. Bu anlaşma o konularda yer almaktadır. और हमारा जो पॉलिटिकल स्टांस है वो हम तुर्की को बैक करते हैं। जो इनको मसले दहशतगर्दी के आ रहे हैं इनके बॉर्डर से, सीरिया के बॉर्डर से, और जिस तरह वो हमारे साथ खड़े हुए हैं, सिर्फ कश्मीर पे नहीं, फैटफ के ऊपर इन्होंने हमारी सपोर्ट की है। और उसके अलावा जो भी स्ट्रेटेजिक इंटरनेशनल इश्यूज़ होते हैं उसमें पाकिस्तान और तुर्की इकट्ठा खड़ा होता है, तो उसका भी हम President का खास तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। Şu anda siz güç size olarak orada saldırılar yapılmaktadır ve bu konuda Pakistan daima Pakistan halk ve Pakistan hükümet olarak yanınızda yer almaktadır ve hep öyle olacaktır. Pakistanlılar Türkiye bu konuda her zaman yardımda bulunacaktır. Ne olursa olsun Pakistan her zaman yanınızdadır. और जो हमारी कोऑपरेशन है वो इकोनॉमिक के अलावा, पॉलिटिकल के अलावा जो
जो हमने फैसला किया मीडिया पे कल्चरल इश्यूज टेलीविज़न कॉपरेशन वो इसलिए ज़रूरी है कि तुर्की में इनकी फिल्म इंडस्ट्री इनकी काफ़ी एडवांस कर चुकी है और हम ये चाहते हैं कि इनके साथ हम मिल के कॉन्टेंट डेवलप करें जो कि ये इस्लामोफोबिया जो इस वक्त एक बहुत बड़ा एक मुसलमानों के लिए और ख़ास तौर पे जो मगरब में मुसलमान रहते हैं उनके लिए अजाब बना हुआ है। तो इस कॉपरेशन में हम कम से कम इस्लाम की वो पिक्चर दुनिया को पेश करें और ये जो इस्लामोफोबिया में जिस तरह की चीज़ें मुसलमानों के ख़िलाफ़ उठाई जाती हैं उसके ख़िलाफ़ तो उधर भी हमने कॉपरेशन का फैसला kiya. Kültür konusunda da zaten çok anlaşma yaptık. Biliyorsunuz Türk diziler Pakistan'da çok tutuluyor ve bu konusunda Türkiye İslami fobi olarak diziler de yaparsa çok güzel olur ve bu konuda daha da biz bu konuda sizden yardım istiyoruz, beraber çalışmak istiyoruz, anlaşma olarak ve işbirliği yapmak istiyoruz ve bu konuda daha da iyi bir anlaşma yaparsa daha güzel olur. Evet. Çok çok teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başbakan, aziz kardeşim, kıymetli heyet üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Mr. Prime Minister, my dear brother, distinguished members of the delegation, distinguished members of the press, I would like to salute you with my deepest regards. 3 yıl aradan sonra ikinci evimiz olarak gördüğümüz Pakistan'ı ziyaret etmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. I have the great pleasure of visiting once again Pakistan, which we see as our second home after 3 years. Şahsıma ve heyetime gösterilen bu üstün misafirperverlikten dolayı en kalbi şükranlarımı ifade etmek istiyorum. I would like to thank, in the person of my brother Imran Khan, to all the Pakistani authorities for the superior hospitality they have extended to myself and to my delegation. 2009 yılında kurulan yüksek düzeyli Yüksek İstişare Konseyi'nin tekrar bir araya gelişi aramızdaki dayanışmanın en güzel ifadesidir. Holding yet another meeting of the High-Level Strategic Cooperation Council, which was established in 2009, is one of the most important symbols of Turkey-Pakistan friendship. Hem ilgili bakanlarımızın bir araya geldiği ortak çalışma gruplarında hem de az önce tamamladığımız konsey toplantımızda ilişkilerimizi tüm veçeleriyle ele aldık. We have deliberated our relationship in detail in all assets during the joint working groups held between the ministers and also during the council meeting we have just completed. Burada 13 anlaşmanın imzalanmış olması bugünkü özellikle buluşmanın ne kadar önemli olduğunun ifadesidir. The mere fact that we have signed 13 agreements between the two countries is the most important indicator of how important the relations are. Değerli kardeşimin son Ankara ziyaretinde aramızdaki ticaret hacmini 2023 yılına kadar 5 milyar dolara çıkarmak gibi bir hedefimiz var. In the recent meeting that my dear brother made in his visit to Ankara, we had agreed to bring the level of our foreign trade volume to $5 billion by 2023. Az önce imzalamış olduğumuz stratejik ekonomik çerçeve ve ekindeki eylem planı metinleri ekonomik ilişkilerimizin derinleştirilmesine matuf adeta birer yol haritası mesabesindedir. The strategic economic framework and its annex, the action plan, is almost the roadmap of what we should do in order to deepen our economic cooperation. Türkiye olarak Pakistan'ın ekonomik ve sosyal kalkınmasına doğrudan etki edecek ulaşım, enerji, turizm, temizlik, kolluk hizmetleri, eğitim ve sağlık alanlarında her türlü desteği vermeye hazırız.
We are ready to provide all the support that we can in the fields of transportation, energy, tourism, healthcare, education, and in law enforcement areas, those areas which will help the economic and social development of Pakistan. Pakistan'da elverişli iş ortamının sürekli kılınması hususunda da Sayın Başbakan İmran Han'ın çabalarını esirgemeyeceğini biliyorum. I am also confident that the Prime Minister Imran Khan is not going to spare any efforts in order to improve the business climate in Pakistan. Değerli basın mensupları, Türkiye dün olduğu gibi bugün de yarın da her zaman Pakistan'ın yanında yer alacak. Distinguished members of the press, Turkey is standing next to Pakistan today as well as it did yesterday and just like it will do in the future. Elazığ-Malatya depreminin ardından Cumhurbaşkanı'ndan sokaktaki vatandaşa kadar her seviyede sunulan taziye ve destek mesajları Pakistanlı kardeşlerimizin ülkemizle gönül bağının en halisane örneğidir. The support messages and condolences presented by Pakistani authorities from the president to ordinary person in the street in the aftermath of the earthquake of Elazığ, Malatya is an example that shows the connection of affection between the people of two countries. Ekim ayında terör örgütlerine karşı Suriye'nin kuzeyine gerçekleştirdiğimiz askeri operasyona Pakistan devleti ve halkından güçlü destek aldık. We have received strong support regarding our military operation that we have conducted in October in Syria, in the north of Syria. We have received strong support from the Pakistani state and the people. Pakistan'da FETÖ'ye ait okulların Türkiye Maarif Vakfı'na devredilmesi de aramızdaki dayanışmanın bir timsalidir. The fact that the schools belonging to FETÖ in Pakistan will be delivered, handed over to Turkish Maarif Foundation is yet another symbol of the solidarity. Bu vesileyle FETÖ terör örgütünün Pakistan'daki yapılanmasına karşı alınan tedbirler için İmran kardeşime bir kez daha teşekkür ediyorum. In this regard, I would like to thank once again to my brother Imran for taking the measures against the FETÖ terrorist organization structuring in Pakistan. Askeri ve savunma sanayi alanlarındaki ilişkilerimiz İnanıyorum ki Pakistan'la mevcut ikili ilişkilerimizde en önemli başlığı teşkil ediyor. Our cooperation within the fields of military and defense industry, I believe that these are the most dynamic fields of our bilateral relations. Ve ayrıca her ikisi de kardeşimiz olan Pakistan ve Afganistan'ın ilişkilerinin geliştirilmesi için gerekeni yapmaya hazır olduğumuzun bilinmesini isterim. And I would like everyone to know that we are ready to contribute in any way we can in order to develop good relations, enhance the relations between Pakistan and Afghanistan, which are both brotherly nations to us. Değerli katılımcılar, devletimiz ve milletimiz dün olduğu gibi bugün de büyük acılar yaşayan, muhtelif baskılara maruz kalan Keşmir halkıyla dayanışma içindedir. Distinguished members of the press, Turkey is in the deep solidarity with the people of Kashmir who for a very long time suffered oppression and all sorts of bad consequences. Eyaletteki durumun son dönemde atılan her türlü adımlara rağmen müşkül bir hal alması bizleri ciddi manada rahatsız etmektedir. We are very sorry and disturbed to see that the situation in this province
is deteriorating because of those steps, the unilateral steps that are taken by one party. Türkiye, Keşmir sorununun Pakistan ve Hindistan arasında diyalog yoluyla ilgili Birleşmiş Milletler kararları temelinde ve Keşmirli kardeşlerimizin beklentileri gözetilerek çözülmesinden yanıdır. Turkey is in favor of finding peaceful solution to the Kashmir issue through dialogue between Pakistan and Hindustan under the basis of United Nations decisions and considering the expectations of our Kashmirian brothers and sisters. Pakistan'ın terör ve bölgesel istikrara yönelik tehditlerle mücadeledeki büyük fedakarlıklarını takdir ettiğimizi bir kez daha dile getirmek isterim. I would like to repeat once again how we appreciate the fight against terrorism that Pakistan is undertaking and its efforts towards establishing regional stability. Aziz kardeşime ve heyetine misafirperverlikleri için imzaladığımız anlaşmaların hayırlara vesile olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. I would like to thank very much my brother and his delegation for the hospitality they have extended to us, and I wish and pray that these agreements will provide useful results for our nations. Thank you. मैं प्रेसिडेंट का फिर से शुक्रगुजार हूँ और फिर से कि उनके आने से हम सबको खुशी इसलिए हुई कि कौम समझती है कि तुर्की एक ऐसा मुल्क है जो एक हम सदियों से तो थी, क्योंकि कुछ 600 साल तुर्कों ने तो हुकूमत की थी यहाँ हिंदुस्तान में, लेकिन जो खिलाफत मूवमेंट के बाद इस खत्ते से एक ख़ास तुर्की का और पाकिस्तान का कनेक्शन बन गया था. Türkiye geldiğiniz için Pakistan halk çok mutlu. Neden mutlu? Çünkü Pakistan Türkiye arasında ilişkiler ta 600 yıldan beri aynı şekilde devam etmektedir. Bu ilişkiler daha da güçlenmiştir. Ondan dolayı Pakistan halk çok mutlu. Siz geldiğiniz için burada bir kere daha size hoş geldiniz. Teşekkür ederim. और ख़ास तौर पे जब से सदर अर्दोगान जब प्राइम मिनिस्टर थे, जब ये तुर्की के चीफ एग्जीक्यूटिव बने, तो तब से हमारे जो ताल्लुकात हैं वो बढ़ते गए हैं, आगे बढ़ते गए हैं. Siz iktidara geldiği günden beri Pakistan-Türkiye ilişkileri daha da o zamandan beri daha da güçlenmiştir. और अब जो इनके दौर में तुर्की में तरक्की हुई थी, उससे हम सीखना चाहते हैं, क्योंकि पाकिस्तान उधर ही खड़ा है जिधर तुर्की था जब प्राइम मिनिस्टर अर्दोगान तुर्की के बने थे प्राइम मिनिस्टर. Sizin dönemde Türkiye çok ileri bir seviyeye gitmiş oldu. Ama şu anda Pakistan'ın da durumu aynı şekilde. Pakistan'da siz iktidara gelmeden önce Türkiye nasıl bir durumdaydı? Şimdi de Pakistan o durumda. Siz de o tecrübelerden faydalanmak istiyoruz. और जो एरियाज जिधर हमें ख़ास तौर पे पाकिस्तान बेनिफिट करेगा, नंबर 1 टूरिज्म. Evet, Pakistan faydalanmak istediği bölgeleri turizm ilk sırada. तुर्की की 35 अरब डॉलर तुर्की टूरिज्म से रेवेन्यू जनरेशन. Türkiye 35 milyar dolar o turizmde kazanmaktadır. और दूसरा कंस्ट्रक्शन. तुर्की में बड़ी एडवांस्ड कंस्ट्रक्शन है, और ख़ास तौर पे ये जो हम अफोर्डेबल हाउसिंग, ये जो हमारा जो सारी कोशिश है कि कमज़ोर गरीब तबके के लिए हाउसिंग करें, ये कर चुके हैं तुर्की में. Türkiye inşaat konusunda da bir usta bir ülke olmuştur ve biz de sizin tecrübelerden faydalanmak istiyoruz. Çünkü bu konuda siz uzmansınız ve çok başarmışsınız. और कच्ची आबादियों को इन्होंने एक बड़ा तरीका निकाला था कि कैसे उनको डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि हमारी बड़ी कच्ची आबादियाँ, हम इनके एक्सपीरियंस से उनको डेवलप करना चाहते हैं. Gece konduları nasıl ortada kaldınız biz kendi gözümüzde gördük. Evet, biz o tecrübelerden faydalanmak istiyoruz çünkü bizim Pakistan'da da çok gece konduları var. Onu ortadan biz de kaldırmak istiyoruz ama siz çok güzel bir şekilde ortadan kaldırdınız. और ख़ास तौर पे जिस तरह इन्होंने इकॉनमी को उठाया कि जब ये आए थे तो इकॉनमी के क्या हाल थे, इनके भी मकरूज था मुल्क, कर्जे चढ़े हुए थे, सर्कुलर डेट थी बिजली की, ये सारी चीज़ें उस वक्त तुर्की में थी जब प्राइम मिनिस्टर आए. तो आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने, और IMF के कर्जे थे, तो आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने जिस तरह टर्न अराउंड किया,
वो हमारे लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है इनसे Siz सीखना। iktidara geldiğinizde biliyoruz Türkiye ne kadar borç altında, IMF, başka o biz kendi gözümüzle gördük borç altında olduğunu. Biz de şu anda aynı şekilde borç altındayız ama biz sizin tecrübelerden faydalanmak istiyoruz ve böyle devam etmek istiyoruz. क्योंकि हमारे लिए जो सबसे ज़रूरी चीज़ जो आपको भी तुर्की में करनी पड़ी, अपने नौजवान पॉपुलेशन को रोज़गार देना। और रोज़गार, एक मिनट, रोज़गार तब मिलेगा जब हम अपने मुल्क को इंडस्ट्रियलाइज करेंगे। और इंडस्ट्रियलाइज जो हम सीख सकते हैं, क्योंकि इन्होंने भी आहिस्ता आहिस्ता अपने मुल्क को इंडस्ट्रियलाइज किया था, तो वो एक्सपीरियंस हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है। Genç nesile siz işe açtınız, iş verdiniz onlara. Biz de aynı şekilde sizin tecrübelerden onlara yeni bir bölge, yeni bir saha açmak istiyoruz ve yeni nesile iş vermek istiyoruz. Onun için uğraşıyoruz. Genç kuşaklar içinde en önemli iş tabii ki önce yatırım. Yatırım olacak ki istihdam olsun. İstihdamla beraber üretim ve üretimle beraber rekabet ve rekabetle birlikte de inanıyorum ki Pakistan sıçramayı artırarak devam ettirecek. Well, the important thing for the young generation is investment, because investments through investments you will create jobs. With jobs you will make production. With production you will become competitive, and from that point on, Pakistan is going to make a leap. İnşallah. Thank you. वज़ीर आज़म और तुर्क सदर मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि तुर्क सदर को पाकिस्तान आमद पर खुशामदीद कहता हूँ। पाकिस्तान की अवाम ने तुर्क सदर की तकरीर को बहुत पसंद किया। अगर पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ें तो क्लीन स्वीप करेंगे। उन्होंने कहा कि कश्मीरियों के हक में आवाज़ बुलंद करने पर तुर्क सदर का शुक्रगुजार हूँ। कश्मीर भारत का इलाका नहीं है। साथ ही साथ इमरान खान ने कहा कि आज जो MOU साइन हुए, इससे पाकिस्तान और तुर्की की तिजारत में नए दौर का आगाज़ हो रहा है। MOU से दोनों ममालिक को फ़ायदा होगा। तुर्की ने FATF में हमारी सपोर्ट की है। तुर्क सदर तैयब उर्दवान की जानिब से कहा गया कि 3 साल बाद पाकिस्तान का दौरा करके दिली खुशी हुई है। पाकिस्तान को अपना दूसरा घर समझता हूँ। पुरतपाक इस्तकबाल पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने कहा कि हमने जो MOU साइन किए हैं वो जाहिर करते हैं कि हमारे ताल्लुकात यानी पाकिस्तान और तुर्की के ताल्लुकात कितने मजबूत हैं।